Addak manen nga mangidanon kada kayo dagitoy apakasaritaan iti nadyosan na sorsoro. Bayat itin na panagsorsoro idi na pong Kristo kadagiti 12 nga dalan na. Addada idi nga guumong dagita itin na inbagbaga idi inyad adal kadakwada iti linaom iti Biblia. Tara ito'y apagtaraon may bagbagana haan ataraon asumrek itingiwat no diket dagitoy ataraon iso idi si panagsasauna met lang idi paningibalbalikas na kadakwada nga sumrek iti napayag mapan ti panunot. Tadi iti kapsat taraunan na iti spiritu gapu kadigitoy asasao. Takinuna na digiti apamaneknek amabasa ti Hebreo 5 iti 14. Ngem iti taraon anakired surita ti bagbagana amay paay kadagiti tao anataenganen. Kadagijay agapu iti panakaasaasda iti riknada nairwamdan amangilasin iti naimbag ken iti dakes. So kadagiti kapsat ti bagbagana nga ilasin iti imbag ken iti dakes. Kadagiti dadto makapsat napanda kadagiti madingar aramid akas kinadakes da. So nga digito iti na insursuro idi na pong Kristo gapu kadagiti na imbag akababalin panagugali sudayta. Takinunana ito muna a Corinto 9 iti 14. Kasmet imbilin iti apo adagiti mga kasaba iti banghelyo agbyag dakuma agapo iti banghelyo. Suray takapsat naglawag digito nga ibagbaga maawatan tayo met lalong nuda tayo nga kailukanwan digito apagsasao. Suray takas na inspirituan apalawag. Takinunana iti umuna Timoteo 4 iti 6. No, ipalawag munto kadagiti kabsat dagitoy abanbanag. Sikanto iti maysa anaimbag amistro ni Kristo Jesus anataraunan kadagiti sao sudayta. Iti pamati ken iti naimbag asorsoro asinurot mo. So dagiti kakabsatin na ibagbaga idi nga bayat iti panaguumong dagiti adalan na ket iti maysa iso iti Judas dayta iso nga yureno sadinno iti ayayan tayo uno ayan da idi addalata Judas so dayta iso nga kabsat panunutin tayo ken amiresen tayo kadagiti kay papadan na. Tadi kita apagtaraon kabsat isumot lang digitoy haan ket nga sumrek itingiwat lang abanag no diket sumrek iti panunot tayo ken nakakunik sa dingato digita ngayon na ibagbaga. Takinuna na iti umuna a Corinto 10 iti 3 ket maganda amin iti dayjay metla apagtaraon anen spirituan. So di kita kapsat, di kita napapateg ngayon ibagbaga nga taraon anan spirituan. Iso nga di kita kapsat na kay papaabot kada kayo gapo iti Facebook online Bible study tadi gitoy iti pakatinggaran pakababalawan di gitoy akay papanan na. Iso nga kita inyo kadi nanya iti nasaya at abanag di gitoy akay papadan na. Ket agyaman na iti Diyos Ama ang manakabalin sa amin. Amen.